Efeso chapter 6 verse yake ndi ya namba 11. Bible likulankhula mawu akunena kuti tavalani zida zonse za Mulungu kuti mudzakhoze kukana machenjerero a Satana njerekezi ndi oyipayo. Mvetserani, mukanakhala kuti mu Chikhristu mulibemo minga, mukanakhala kuti mu Chikhristu mulibemo zowawa, mukanakhala kuti mu Chikhristu mulibemo mayesero, mukanakhala kuti mu Chikhristu mulibemo mavuto. Ndiye sibwezi Bible litanena kuti valani zida zonse za Mulungu kuti mukakhoze kukana machenjerero a oyipayo. Mzimu wa Mulungu adalankhula izi pozindikira kunena kuti okhulupirira wina aliyense amene amalandira Khristu Yesu amakhala kuti wayamba nkhondo ina, amakhala kunena kuti ali pa nkhondo ndi dziko lapansi, amakhala kunena kuti ali pa nkhondo ndi oyipayo. Mukanakhala kuti mu Chikhristu mulibemo zimenezo, mulibemo mavuto, mukanakhala kuti mu Chikhristu mulibemo mayesero, ndiye Bible linaneneranji kunena kuti valani zida za Mulungu? Ndiye Mzimu Woyera ananeneranji kuti tikhale osamalitsa ndi ochenjera, komanso ona mtima ngati nkhunda ndi ochenjera ngati njoka. Izi zimatanthauza kuti mu Chikhristu musimophweka, mu Chikhristu muli zoneneredwa zambiri. Ichitu chidziwike kwa iwo okhulupirira kunena kuti pa nthawi imene wamulandira Yesu Khristu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu, umakhala kunena kuti mwayamba nkhondo ndi oyipayo, komanso mwayamba nkhondo ndi dziko lapansi. Chifukwa cha ichi iwe umakhala kuti zochita zako ndi oyipayo sizikugwirizana, umakhala wadzichotsa ku ufumu wake, umakhala kunena kuti sukupanganso zogwirizana ndi dziko lapansi, monga dziko lapansi olamulira wake ndi oyipayo, umakhalanso kuti uli pa nkhondo ndi dziko lapansi. Ndi chifukwa chake Bible likunena kuti tavalani zida zonse za Mulungu kuti mudzakhoze kukana machenjerero a Satana njerekezi. Inu mu Chikhristu muli zowawa, mu Chikhristu muli kuneneredwa mabodza, mu Chikhristu muli kukambiridwa zosakhala bwino, mu Chikhristu muli kuchotsedwa nazo ntchito, mu Chikhristu muli kuthetsedwa mabanja, mu Chikhristu muli zambiri kudana ndi azibale ako, mu Chikhristu muli zambiri zimene zimabwera zili zowawa. Koma chosangalatsa ndi chonena kuti Bible linatitsimikiza kuti valani zida zonse za Mulungu kuti mudzakhoze kukana machenjerero a Satana njerekezi. Chifukwa chomwe amafuna Satana si zimene iwe umapanga, chifukwa chomwe zimene limafuna dziko si zimene iwe umapanga. Pa chifukwa chimenechi umakhala kuti ndiwe ndani wa zinthu zimenezo, ndiwe ndani wa dziko lapansi, chifukwa olamulira wakeyo ndiye Satana njerekezi. Ndiwenso ndani wa Satana njerekezi chifukwa unadzichotsa wekha ku ufumu wake. Ndiye valani zida zonse za Mulungu kuti mukakhoze kukana machenjerero a Satana njerekezi. Zida za Mulungu ndiye chikhulupiriro, kulimba mtima, kukhala mupemphero, kupereka chakhumi, komanso kusala kudya ndi kuyitanira pa dzina la Khristu Yesu. Ambuye akudalitseni, mukhale ndi tsiku lopambana. Chaka cha nyuwani ichi zisomo zochokera kwa Mulungu ziyende ngati madzi pa moyo wanu. Mu dzina la Khristu Yesu. Happy New Year.